Dans les noirs, j'ai vu les jours. Dans la souffrance, j'ai passé mes séjours. Comment faire pour porter une porte de secours pour un enfant qui n'avait rien à faire avec son parcours? J'ai écrit un jour à ce que mes pensées m'avaient dit, que le Dieu m'avait maudit. J'étais un homme, un enfant souffrant, perdu dans la malheur du passé. Un jour, Transpoésis m'a apporté un micro et sans trop tenir ses propos, il m'a dit de ne jamais me sentir seul tant que les autres auraient besoin de m'écouter. Vous m'aviez donné la parole, j'ai fait de vous ma nouvelle famille. On ne partage pas la même mère ni le même père, non. Seul le rime et quelques paroles justifient notre amour. Alors, pour ça, je slame parfois avec des failles, parfois avec des doutes, c'est normal, je suis un homme aussi. J'ai mes qualités, j'ai mes défauts aussi. Je fais de la poésie ma vie car elle a si accepté ma mélancolie. Elle a si respecté ma folie. C'est avec elle que je me suis construit un monde plein d'amis. Pour ça, je prendrai toujours ce micro, je tiendrai toujours mes propos. Et de la poésie, j'en prendrai bon usage, toutes les fois qu'elle fera essuyer les larmes de certains visages. Vous m'avez donné la parole et je fais de vous ma nouvelle famille. On ne partage pas la même mère ni le même père, non. Seul le rime et quelques paroles justifient notre amour. Je réponds au nom de Féfé Kaloumé. Elle est là, immobile comme une statue, en vous regardant avec des yeux hagards, ébahis, car l'esprit s'est envolé. En même temps que la sève de la vie, en même temps que la dignité humaine, en même temps que l'espérance de l'existence. Elle a fait jusqu'ici son chemin dans la souffrance et la misère. Elle n'a jamais connu de répit. Jamais il est droit de parler, jamais il est droit de décider de sa vie, jamais il est droit de penser, jamais il est droit d'aimer. Depuis les bas âges, à la place des études, le dire travaux des champs et le corvée domestique. À 14 ans, à la place d'une adolescence saine, mariage avec un inconnu imposé par la famille. À 20 ans, je dis bien à 20 ans, elle a 4 gosses et 5 concubines. À 20 ans, elle a 4 gosses et 5 concubines. Oh! Elle a fait toute sa montée au calvaire, nourrie des fouets, des insultes, du mépris d'un mari sadique. Aveugle à son dévouement, à son sacrifice pour la survie de la maisonnée, à son amour immaculé et fidèle. 2 fois, s'il vous plaît, 2 fois. Elle a été violée devant son mari et ses enfants. 3 fois, je dis 3 fois, elle a été violée devant son père, son beau-père et ses frères avant d'être emportée à Mozouri. À son retour, son mari lui cracha des sites. Ses proches lui tournèrent le dos. Ses enfants refusèrent de lui parler. Mais non, elle n'a plus de voix pour crier. Elle n'a plus de foi pour prier. Elle n'a plus de cœur pour pleurer. Elle n'a plus de larmes à verser. Je dis, elle est là. Là, immobile, comme une statue, en vous regardant avec des yeux hagards. Je dis, elle est là. Là, immobile, comme un revenant. Oh mon Dieu, sans pitance, sans existence, sans conviction, sans illusion. Ici, elle ramasse un sourire moqueur. Là, une injure. Plus loin encore, 2 pierres. Plus loin encore, une malédiction. Et là, elle est domicile à l'écart du village où elle égrène ses cauchemars. Ses rêves de jeunesse envolés, violés, volés. Ses espoirs d'amour évanouis. Oh mon Dieu. Elle est là, je dis. Elle est là, immobile. Elle est là. Car elle saigne, depuis que son dernier violeur lui a enfoncé un pilot dans les... Oh mon Dieu.
J'ai peur. Vous m'aviez donné la parole et j'ai fait de vous ma nouvelle famille. On ne partage pas la même mère ni le même père, non. C'est le rythme, quelques paroles justifient notre amour. Vous m'avez donné la parole et j'ai fait